Pemberlakuan sistem smart parking di kawasan Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah mendapatkan tanggapan dari warga wan pedagang. Salah saurang pedagang di Pasar Sudimampir memadahakan bila sangat mendukung diberlakukannya sistem parkir digital karena sangat memudahkan wayah berkunjung ke Pasar Sudimampir. Pemberlakuan sistem smart parking di kawasan Pasar Sudimampir, Banjarmasin Tengah mendapatkan tanggapan dari warga wan pedagang. Halimatus, salah seorang pedagang wayah takoni Prima TV baisukan Sabtu, 22 Februari 2025, menyatakan sangat mendukung diberlakukannya sistem parkir digital karena sangat memudahkan wayah berkunjung ke Pasar Sudimampir. Pedagang pasar, wayah aktivitas bongkar muat hingga keluar masuk pasar pun hanya dikenakan pembayaran sekali. Ini kan berlakunya mulai hari ini, mudahan menjadi lebih baik. Tapi sama ini, Mbak, ini kan mulai diberlakukan nih yang tombol. Untuk yang biaya keluar masuk itu gimana kalau berkali-kali gitu? Ini kan ada kebijakan juga dari Dinas Perhubungan bagi yang toko di sini, Bu, boleh aja maksudnya masuk berapa kali, keluar berapa kali, tapi tetap bayarnya satu. Nah, menurut pian gimana, Bu, tanggapan? Oh, kalau kayak gitu kan nggak merugikan. Soalnya kan kita biasa tiap hari pasti keluar masuk. Apalagi untuk angkutan, kirim barang atau apa gitu kan pasti berkali-kali, nggak satu kali aja. Oh, kalau kayak gitu kan nggak merugikan untuk apa namanya, toko. Berarti menurut pian efektif aja maksudnya kalau kayak gini, Bu, lah. Selama ini, Bu, kalau sistem yang masih manual gimana menurut Ibu sendiri? Oh, kalau kami sih biasa kan bulanan. Oh, bulanan ya. Mungkin kalau bulanan sama aja ya, kayak gitu. Arya, seorang warga, menyatakan pengaktifan parkir digital ini sangat memudahkan karena lebih praktis. Namun, sarana yang digunakan harus lebih ditingkatkan, dibarengin pula lawan prasarana parkir nang lebih diperhatikan, khususnya pemberian garis pembatas parkir gasan kendaraan roda empat agar lebih tertata wan rapi. Tanggapan ulun, kalaunya dibandingkan yang manual ya lah, ini lebih nyaman, tinggal sedikit masuk. Ya. Kalau yang kemarin gimana, Bang? Kalau yang kemarin ini masih manual. Nunggu catat dulu lah. Iya, lebih lambat dibandingkan yang inilah, yang otomatis. Nah, sistemnya. Mungkin apa harapannya nih, Bang, yang perlu mungkin ditambah nih mungkin dari adanya smart parking ini? Oh, perlu ditambah. Ya, sosialisasi atau apa mungkin biar masyarakat lebih tahu gitu, Bang. Fasilitas apa, tempat parkirnya mungkin kayak ada digarisi kan? Mungkin digaris, mungkin kalau perlu ditambah atapnya supaya jangan kehujanan, kepanasan. Oh, oke. Kan kita parkir bayar ya. Nah, iya.